humain a besoin de la victoire dans sa vie. Biblia be mi ɖu edzi to alẽvi be ʋu me. La Bible a dit, nous les avons vaincus par le sang de l'agneau. Edziɖuɖu ko mi hiã. Nous avons besoin de la victoire. Mawu yi ke ne wɔ xexe ya ŋutɔ tsã medzi be yeakpɔ gege o. Le Dieu même qui a créé ce monde, il n'a pas voulu avoir l'échec. Ta Mawu vi ɖe sia ɖe ƒe agbe me la, megalɔ̃ be yeage o, megalɔ̃ be yeage o, megalɔ̃ be yeage o. Dzi boŋ be yeakpɔ dziɖuɖu. Donc, dans la vie de tout un chrétien, ne permets pas à ce que tu rencontres les échecs, mais plutôt la victoire. Dziɖuɖu le nu sia nu. Dis la victoire dans toutes choses. Xlẽ nu vi ɖe ne mazɔ kaba. Yosua ƒe agbalẽ eta 40. Tanya suea gblɔ bena, Yosua ɖu Amoritɔwo ƒe fia 5 dzi. Se, enya yi ne dzɔdzɔm le teƒe ma, tanya va li, vɔ tanya menye ye nye ma o. Enue nye be nane dzɔ, nane dzɔ ye Joshua wɔ la, enue ye tsɔ fia wɔme 5 ma ge ɖe aʋa la me. Le thème, ce n'est pas le thème, mais ce qui s'était passé, que Josué a eu la victoire et il a pris ses 5. Se, kpɔ ɖa, le dziɖuɖu edzi yi ke le aɖu ŋutia, ame ɖewo la ƒo ta kpli be yewoagblẽ agbo dome, gake le agba ɖu wo dzi ke. Amen. À cause de la victoire que tu vas avoir, il y a certaines personnes qui vont s'unir contre toi, mais sache-le que tu auras toujours la victoire. Joshua ɖu dzi. Josué a vaincu. Eya Mose. Et les gens écoutaient. Le eƒe dziɖuɖu yi ke wose me la. À cause de la victoire qu'il avait eue. Ame aɖe di be yeage ɖe xɔlɔ̃ kadede me kpakpli. Quelqu'un a voulu rentrer en relation avec lui. Eye ame aɖewo ya di be yewoayi ɖe xɔlɔ̃ kadede me kpli yewo nɔewo hena Joshua kple amea siaa gbegblẽ. Et d'autres personnes ont voulu rentrer en relation avec d'autres personnes pour pouvoir détruire Josué. Ee, le Joshua ŋuti be. Ils avaient écouté à propos de Josué. Eɖu meka dzi. Ai, edu yi woyɔ be Ai, eɖu dua dzi. Eɖu dua dzi eye wòtsrɔ̃e gbidigbidi. Vɔ le ema me la, wometsrɔ̃e sigbe leke ke metsrɔ̃ Jeriko nene. Ils avaient appris que Josué avait eu la victoire. Il avait vaincu les Haï. Mais après cela, ils ont passé de la même manière, de la façon dont ils avaient détruit le... Alléluia. Amen. Se nyati ɖe le teƒe ya. Écoute cette parole. Gɔme nye be Joshua ɖu edu ɖe dzi gbã woyɔ be Jericho. Ce qui veut dire que Josué avait combattu une peuple qui s'appelle Eye Jéricho. victoire la continue. Wòva do go Ai. Et la victoire continue jusqu'à la rencontre de Ai. Eye wògado go Ai la, egaɖu ye tsa dzi. Au moment où il a rencontré Ai, il a également vaincu. Vɔ ɖewo ame ɖewo ya no ɖu dzi ɖeka, eve gɔ̃ meɖuna dzi o. Mais il y a certaines personnes, dès qu'ils ont une seule victoire, la deuxième qui vient, ils ont Agbe ya mea, l'échec. ame ɖewo ɖuna dzi le go ɖe me, ego bubu mea, womeɖuna dzi o. Dans cette vie, il y a certaines personnes qui ont la victoire à un moment donné, mais dans d'autres catégories non plus. Vɔ se, Mais écoute, le nyagblɔɖi yi ke le agbe wò dzi nua, mais à cause de la prophétie que tu as dans ne ta eɖu vie, edu ɖe dzi egbe ya, etsɔ la gaɖu bubu dzi ke. si tu as eu la victoire dans telle situation, tu auras la victoire dans la Oh, situation nyemese prochaine. ame le teƒe ya o. Amen. Ame ɖe yi ke kpɔ dziɖuɖu le srɔ̃ɖeɖe gomea, ne kpɔ dziɖuɖu le vidzidzi gome, ne kpɔ dziɖuɖu le vidzidzi gomea, wòakpɔ dziɖuɖu le dɔkpɔkpɔ gome, ne kpɔ dziɖuɖu le dɔkpɔkpɔ mea, nakpɔ dziɖuɖu le promotion me, ne kpɔ dziɖuɖu le promotion mea, nakpɔ dziɖuɖu le mɔzɔzɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Quelqu'un qui a eu la victoire au côté du foyer, il aura également la victoire dans le côté enfantement, également de la promotion sur promotion. De Wose. voyage sur voyage. Amen. Wose. Ils ont écouté. Wose. Ils ont écouté. Nɔvi me do gbe ɖa ɖe tɔbo no se. Mes frères, je prie sur toi qu'ils écoutent. Amen. Menye tsɔtsi yi kple gbɔgbɔ ɖe ɖo. Wone se dziɖuɖu ɖe le agbewo me. Faudrait qu'ils écoutent la victoire dans ta vie. Ale tsia va nɔ anyi ɖe tsɔtsia. La Nu yi vie, ke le ate kpɔ le emea, wo dometɔ ɖekae nye be Mawu la na wò dziɖuɖu ɖe ke ye ketɔwo la se. Ame sia ame la se. Ame sia ame la se. Amen. Amen. Laver et venir à l'église. Faudrait que le Dieu t'accorde la victoire et pour qu'il puisse écouter. Demande-moi que donc moi je demeurerai comme ça. Maɖo ŋuti nɔ kple nya la be ao. Je vais te répondre avec la parole que non. Enu yi ke mekpɔ ɖu edzi o la, Mawu le dza na wò eƒe dziɖuɖu. Ce que tu n'as pas encore vaincu, Dieu va te donner la victoire. Eye yi ne gagbɔnɔ tsa la gakpɔ dziɖuɖu ke. Et ce qui est également dans ta vie, tu auras de la victoire. Joshua ɖu dzi ɖe Jericho. Josué a vaincu à Jéricho. Ye be zɔ ɖe ŋgɔ. Et en allant, Egba do go Ai. Il a rencontré encore Egba ɖu Aï. yi tsa dzi ke. Il a encore également vaincu. Agbe ya aʋa ye la. Cette vie, c'est le combat. Agbe ya mea aʋa ye la. La vie dans laquelle nous sommes, c'est du combat. Nɔnɔme ɖe sia ɖe la to ɖe la do go aʋa ɖe koko. Chaque situation que tu vas passer, tu vas rencontrer. Gake aʋa kake nye la do go la. Mais c'est quel type de combat que tu auras rencontré? Gbɔgbɔ ɖe le mía me yi woyɔna be Mawu ƒe gbɔgbɔ. Il y a un esprit en nous qu'on appelle le Saint-Esprit. Ne de dzi o, naɖu wo dzi, nagba ɖu wo dzi ke, Amen. naɖu dzi, nagba ɖu dzi ke. Amen. Woase wo dziɖuɖu gbãtɔ, woase wo dziɖuɖu evegoa, woase wo dziɖuɖu etɔ̃goa, woase wo dziɖuɖu enegoa, Amen. woanɔ se wo dziɖuɖu Amen. ebezere, woase wo dziɖuɖu. Amen. Que l'Esprit de Dieu entre en toi, que tu ailles de victoire en victoire. Nu geɖewo va ŋku dzi na mi tsɔ. J'ai eu aperçu beaucoup de visions la dernière fois. Mawu yi subɔ mi lea, enya be Le Dieu que nous adorons, il sait que yemele dza na mi dziɖuɖu ɖeka. Qu'il ne nous donnera pas une seule victoire. Vɔ míaƒe dziɖuɖuawo nyena dziɖuɖu ɖe yi ke ame sia ame senɛ. Mais notre victoire fait en sorte que tout le monde est au courant. Nu mee na be míaƒe numetotowo sena. Et c'est à cause de cela que ce que nous traversons, c'est tellement Nu dur. sia nu yi ke me tom nèle la, Mawu le dza trɔe atsɔ wɔ ɖaseɖiɖi. Chaque situation que tu travailles, le Seigneur va le transformer en un sujet de témoignage. Nu sia nu yi ke nèle do go fia, ne èlé Yesu me ɖe asi kpo, ne èlé Yesua ɖe asi kpo, le tsɔ Yesu le zɔzɔm ko, èle subɔ Yesu la, nu sia nu yi ke me tom nèle egbea, ele dzi atrɔ zu ɖaseɖiɖi le agbewò me. Amen. Chaque situation que tu traverses aujourd'hui et que tu te tiens ferme en Christ, le Seigneur va le transformer en un sujet de témoignage. Wose eƒe dziɖuɖua ŋkɔ. Ils ont écouté sa Eye victoire. wogba se vegoa. Ils ont encore écouté également la deuxième victoire. Me ke nye ame ya? Qui est cette personne? Me ke nye ame ya? Qui est cette Me ke personne? nye ame ya? Qui est cette Míese personne? ŋkɔ. Nous l'avons entendu. Eɖu Jericho dzi. Il avait vaincu à Jéricho. Míawoe gba va ɖo fi ya. Nous, nous sommes encore arrivés ici. Egba ɖu Ai dzi ke. Il a encore vaincu Ai. Enya nu yi ta ye wose ŋkɔ nenea? Tu sais le pourquoi ils ont entendu son nom? Elabe wonya du yi ke nye Jericho, wonya kpekpeme ne dua. Parce qu'ils connaissent le peuple qu'on appelle Jéricho. Wonya Jericho ƒe ŋusẽ. Ils connaissaient la capacité de Jéricho. Ale yi be ɖu edzi ɖuia? La façon dont il les avait vaincus, Ewu, ewu, ewu gbɔgblɔ. Ça surpasse à l'entendement. Aʋa gã ma dze anyia. Le grand combat là, Wobe wone tso aseye. ils disaient que louons Wobe seulement. wone tso aseye. Louez seulement. Wobe ɖe mi tso aseye. Louez l'Éternel Nu ka ta ye seulement. mi manɔ se ŋɔŋlɔawo gɔme oa? Pourquoi vous ne pouvez pas entendre ce que David l'Écriture gblɔ be dit? ɖe dukɔ yi ke nye aseyetsotsoa, woayrae la zɔ le Yehowa ƒe Amen. ŋkume kekeli me. Amen. Ne eva tsɔtsia tso aseye, Amen. nya le wotsona aseye, nya le woɖuna woe, nya le wodzina ha, nya le wosubɔna Mawu, ne menyo oa? David a dit, le peuple qui sait adorer le Seigneur, qu'on le bénit davantage, davantage. Dukɔ ɖewo menye aseyetsotso o. Il y a certains peuples, ils ne connaissent même pas comment adorer le Seigneur. Edzaka nyae. Ça aussi, c'est autre chose. Ne va tsɔtsia tso aseye. Tant que tu viens à l'église, il faudrait que tu loues le Seigneur. Baba yi na va srɔ̃ nu le trɔ siwo gbɔ. Yi mia de, yi mia de, na va kpɔ nu yi ne dzɔdzɔm le mia de. Vedu yi wosubɔna na kpɔ ɖe ko tsɔna ŋusẽ subɔna wo ɖa. Enua ŋutɔ sia menye miawoe wɔ. Ewɔe ɖu mi le le tsɔtsixɔa me, ewɔe ye wɔ. Elabe ewɔe ɖu mi le tsɔtsixɔa me, meɖo ŋkɔ ɖe kpɔ. Miziki, miziki, mi menya na ŋka tutu ƒom le na mi o. Vɔ ɖe gake me wova ɖo wowo yi, wowo yi dzi la kpɔ si ɖeka be wòe atrɔ na. Ŋgba ɖe ame nanɔ kpɔe. Míawo ka ɖe mi drɔ ge kple nɔnɔme ɖe tso afi ɖe. Nuɖe nɔna ʋu me na ame. Le mia de be nɔnɔmea, nuɖe nɔnɛ. Ne wole nu wɔm kaka ne dze edzi kpoa, enua eʋlina, enua ɖena ɖe go. Vɔa etsɔtsi xɔ mea, nye menya wòe ka tutu be ʋu mi ƒo nɔ. Kpoa ye nɔna nua wɔm leke akplɔ ye wɔ. Vɔ Biblia be dukɔ yi ke nye aseyetsotso la, Dukɔ yi ke nye aseyetsotso la, woayrae, woayrae, woayrae. Nya lae la tso aseye na Mawu. Amen. Ehiã le aʋa ya me. Nous avons besoin de ça dans ce combat. Edzi be yeazɔ le Mawu be ŋkume kekeli mea? Nya lae ke la tso aseye na Mawu. Tu veux vraiment marcher dans la lumière de Dieu, sache comment adorer le Seigneur. Aʋa dzɔ! Israel nedo gbe ɖa, Mawu be minɔ ta ɖe eye ma, minɔ te gbedodo ɖa, minɔ te Holy Ghost a, mitso aseye, miatso aƒo xlã dua, mitso aseye, mitso aseye, midzi ha nam, miyɔ ŋkɔnye, mikafum, nye ŋutɔ mawɔe, nye ŋutɔ mawɔe, nye ŋutɔ mawɔe. Amen. Míva nɔ anyi, míabe kuxiwo tɔ kpɔ ɖo mí abe Jeriko ƒe gli nene, gake míaɖe ta, tamesusu adaŋgbe ne míakpɔ Mawu be elolo wu kuxia. Mígbe, mínɔ anyi ɖe eme abla mía nɔnɔewo, parce que míwɔ pɔli, mídzra ɖo, míxɔ sa, mímanya le míatso aseye o. Mekae dza ɖe glia ɖa? Mekae dza ɖe mɔxenua? Ne Yehowa mewɔe oa, mekae le be newɔe? Ne eva yeƒe ŋkumea, nya lae la subɔe, elabe to subɔsubɔ mea, ekatutu vana, ablɔɖe vana, yayra vana. Ele be míatso aseye na Mawu abe ame dzenuwo nene. Ne nu yi ne dzɔ yi dzɔ bra ɖa gbe, ne Mawu la trɔ kɔ atrɔ trɔ ebiɔ me me nɔ te me le biɔ ba eʋuvi tsukui ya ye ye tsi ta kpe vɔ tsi ta ŋutɔ dzo vɔvɔ na ʋua alo leke wɔ ɖi mete ŋu lɔ ʋu ya o me va yi lé ʋua be go kpɔ ga me o kpɔ ʋu ya ɖe leke wɔ hafi tsi ta mete ŋu lɔ ʋu ya o nye tɔ ɖeka nyɔ sugbɔ ba a ke srɔ̃nye dza zu ahosi vɔe ma alo leke nuka ma kpɔ me le ma kpɔa mebu tame ɖeka vem bo Meva trɔ kpɔ ɖeviwo tsaka me he. Kasu be woagblɔ ya monsieur Yelua edzi viwo me tɔ kpɔa ɖeviwo me tɔ ya. Ŋke ya kpɔ mele kpɔa. Enu bliboa va le sigbe be esi ɖe kuma va le dodome le davie be dome fi ma. Dzo nɔ te ɖe mɔa dome dzo le axadzi axadzi kpɔm. Zã ɖe nye menya nu ka tutu wɔm mele o. Nɔvi ekpɔ aʋa yi me mi lea ɖe. Ne Mawu meɖe eƒe ŋusẽ ɖe go oa, womanya gbeɖe kpɔ be míaƒe ŋusẽ yi ke subɔm mílea, amli ma ye wònye o. Ɣeɣlẽdenya, Yehowa nege ɖe aʋa me na wò, ne ɖe wòle gbegblẽ me, ne ɖe wòle dzɔgbevɔ̃e me, ne ɖe wò. Ne wobe do gbe ɖa, do gbe ɖa. Ne wobe tsi kpɔa, tsi kpɔ. Ne wobe do ɣlia, do ɣli. Elabe menya nu yi ke me Gbɔgbɔ Kɔkɔe le dodo gbe o. Le ŋdi ya, megblɔe ɖi le ŋdi ya, Yesu ƒe Gbɔgbɔ nege ɖe aʋaya me, neɖu dzi na wò, netrɔ wò nɔnɔme. Ase wò dziɖuɖu ŋkɔ. Ils vont l'écouter. They will hear about your victory. Ils vont écouter le son de ta victoire. Ale ke wose Yesu ƒe kua, La façon dont ils ont attendu la mort de nenema ye wose Jésus, yeƒe tsitretsitsi tsɛ ma. c'est de cette même manière qu'ils ont attendu Ne le sa le xɔ ya me résurrection. ŋdi ya, Si tu es dans cette ne salle, Yesu tɔ ye le nyia, si tu es vraiment ale pour yi ke Dieu, wokpɔ wò gege mea, la façon dont ale ils yi ont vu wokpɔ wò ton ŋukpe échec, mea, la nenema façon woakpɔ dont wò ils ont vu dziɖuɖu ta me, honte, nene je woakpɔ wò proclame ta ŋgɔgbedede, victoire. nene woakpɔ wò yayra. Amen. Dze xɔlɔ̃ kple the greater power. Sois ami avec lui, tu auras de la victoire, de bénédiction en bénédiction. Yi hã yi edzi. Eye wole wo dome la. Xɔlɔ̃ kple Yesu ye wòle eme o. Wò tsã le le emea, mebe ketɔ magate ŋu aʋa kpli wò. Si tu es ami avec Dieu et que Dieu aussi est en toi, ton ennemi ne peut pas te combattre. Etsoe ɖe Joshua gbɔ be wòxɔlɔ̃ kpli dzo le eme. Les gens de Gibeon étaient partis chez Josué, ils sont unifiés. Ketɔa see. L'ennemi a entendu. Yi edzi. Wovɔ̃ ŋutɔ. Ils ont eu peur. Wowɔ ŋka. Wovɔ̃ Ils ont ŋutɔ. eu peur. Wowɔ ŋka hã. Ils ont eu peur. Mebe ŋka wowɔ hã. Mawu wɔla na vɔvɔ̃ la nɔ ŋuti o. Ton Amen. Dieu fera ce qu'ils auront peur Yehowa de ŋkɔ toi. amli ma ye. Yehowa ƒe ŋkɔ amli ma ye. Yes. L'œuvre Ah, de Naba. Dieu, il fera en sorte Vɔvɔ̃ la nɔ ŋuti o. qu'il aura la, ils Le auront peur ketɔwo ƒe de toi. ŋkumea, vɔvɔ̃ la nɔ ŋuti o. Amen. Le Devant. dɔa mea, Yes. vɔvɔ̃ la nɔ ŋuti o. Amen. Le yiyi kple gbɔgbɔ mea, Vɔvɔ̃ la nɔ ŋuti o. Amen. Mawu dena vɔvɔ̃ le viawo ŋuti kple susu ya be woakpɔ ye Mawu be ganyenye le woƒe agbe me elabe dzesii be ye tɔ ye wonye. Dukɔ yi ke woyɔ Yehowa be ŋkɔ ta ɖe ŋuti la, Mawu nana vɔvɔ̃ manɔ na wo ŋuti ale be ne ƒomegbɔgbɔ va la, ne kpɔe ala vɔ̃, ne adzetɔ ɖe va la, ne kpɔe ala vɔ̃, ne yometsile ɖe va la, kpɔe ala vɔ̃, ne dɔléle va, akpɔe avɔ̃, elabe Mawu le yeƒe agbe me. Amen. Vɔvɔ̃ lé wo. Ils ont eu peur. Yi ɖe Yesu me. Ŋdi ya mi ku Yesu be xɔlɔ̃a ne tsã ɖe du. Ce matin, il faudrait que tu sois d'amitié avec le Seigneur. Xɔlɔ̃ kple Yesu enana be woyina teƒe ke ame ɖe mesusu be le ate yi. Être amitié avec Jésus, c'est que tu iras quelque part où personne ne peut aller. Life so far did not depend upon your beauty, your power, your skill, but it depend upon grace that is upon your life. Ne dze xɔlɔ̃ kple Yesu la, Si tu te lies d'amitié avec le nu si Seigneur, ke le Yesu me la la ke ɖe mewò. ce qui y a en Christ, ça entrera en toi. Míaƒe kuxia nye be mí ku Yesu be xɔlɔ̃a mele nyo. Notre seul problème est que notre amitié, notre lien avec le Seigneur n'est pas bon. Yesu be ɖe, Dieu a dit, xɔlɔ̃ kae le mia dome? Quel ami y a entre vous? Ne amedzro va dze xɔlɔ̃ ma le zã titina, ye be va xɔlɔ̃a gbɔ be, na mu wɔ ɖe ma ve ɖa ne. Nene ƒe be xɔlɔ̃ amedzro ɖe va dze ŋgɔa ye la to nɛ be, Dzoyi, nye ku vinyewo mímlɔ anyi míde alɔ̃ vɔ xoxo mahã. Esi wònye xɔlɔ̃ ŋutɔŋutɔ wònye nɛ ta la, fɔ la nɛ nu si ke dim wòlea be wòatsɔe xɔ yeƒe amedzroa. Egblɔ nya ya ku ɖe hiahiã ŋuti. Edi be yeana míanya be ne ame ɖe le xɔlɔ̃ adodoe dim la, nedze ye Yesu abe xɔlɔ̃a. Ezã titina yo, dɔléle me yo, eku me yo, ne le yɔ yea, ya ya tɔ, ye ya ɖe wòle eme, elabe xɔlɔ̃ nyuitɔ ye yenye na wò. Amen. Hallelujah. Amen. Ebe ɖe wo dome. Il est caché parmi eux. Il Teta marchait Mose. avec eux. Et les ont écoutés. Wovɔ̃ ŋutɔ elabena Gibeon du la lolo abe fiaduwo dometɔ ɖeka ene. Enɔa wo ŋku ŋutɔ, Gibeon du gã aɖe be nye vɔa, ŋ, ekpɔ Yosua be alɔ kaka be, ŋ, ame ya menye ame gbaloe o, yeɖo la wɔ xɔlɔ̃ kpakpli. Le peuple de Gideon était tellement nombreux, mais ils avaient vu Josué jusqu'à ils se sont dit que je vais Zɔ mi dzo me fier à nuxexlẽa dzi. Josué. Elolo wu Ai eye eme ŋutsuwo katã nye kalẽtɔwo. Menye kalẽ be nya ye o, Mawu be nyae. Ce n'est pas la parole de puissance, mais plutôt la parole de Gblɔ be Dieu. Mawu nye la wɔe nam kokoko. Dis-toi que le Seigneur me le fera. Woabu wò be le le glã nye vɔa ne eɖo teƒea, ne ɖo teƒea, ne ɖo teƒea, ne ɖo teƒea, ne wodzi wòa, womakpɔ wò ŋutɔ o. Woakpɔ Mawu yi ke subɔm nèlea, elabe ye le wò agbe me. Paulo be, Meganye nyee le agbe o, negbe Kristo Yesu, ame si ke le agbe le menye ta. Yeate ŋu wɔ nuwo katã. Amen. Woho aʋa la. Venez Gblɔ be lier ketɔwo avec ho moi aʋa pour la. qu'on puisse combattre. Gblɔ be futɔwo ho aʋa la. Vɔa Yesu la ɖu wo dzi. Mais le Seigneur va les Gblɔ be vaincre. Mawu nye la ɖu wo dzi. Mon Dieu va les vaincre. Le gbɔgbɔ me atɔ ma mea la te kpɔ mami, la kpɔ vedu le miabe ƒome me, la kpɔ azikpui, la kpɔ yometsitsi le kɔa me, la kpɔ yometsitsi le tsɔtsia me dzro. Les cinq esprits qu'ils ont eu à citer, dans la famille, tu peux voir les sirènes, les sorciers, les vaudous et tout ça. Hallelujah. Amen. Gbɔgbɔ ma tɔ ma, ebe mi va, ne miava ho aʋa kum, ne miayi, ne miave kpe kple meka Hebron, Ne míasi Gibeon be fia, ne Gibeon. míaɖu edzi, elabe gbevue ma wɔ le. Medzi be matsɔ wɔ numekpasanua, edzi be yeasi dzo, mi va mi, ne míave wɔ aʋa, yi edzi míazɔ. Elabena ewɔ xɔlɔ̃ kple Yosua kple Elabe ewɔ ŋka xlẽ la, xlẽ la. Ewɔ xɔlɔ̃ kple Yosua. Le wɔ xɔlɔ̃ kple Yosua, ye ŋuti woho aʋa ɖe ŋuti o. Le fait d'être ami avec le Christ, c'est à cause de cela qu'il te combat. Vɔa ɖe xɔlɔ̃ wɔ la ɖe wòle eme. Mais Amen. sache-le que ton ami, le Seigneur Jésus-Christ, va te Amen sauver. na anyigba. Amen. Fiƒode ɖe sia ɖe tso tso miabe ƒome me la, Yesu yi ke le xɔsea, ela ɖe wò le fiƒode ma be asi me. Toutes sortes de malédictions qui viennent dans votre famille, sache-le que le Seigneur va te Fiƒode ɖe sia ɖe ke le dziwò be yeagblẽ agbe wò domea, ne ege ɖe Yesu be xɔlɔ̃ mea, fiƒodea la tsɔ wò, fiƒode ma la kpa, Amen. fiƒode ma la tsɔ wò. Amen. Toute malédiction que tu as dans ta vie, du moment que tu te lies d'amitié avec le Seigneur, cette malédiction sera rompue. Ese be be wɔ xɔlɔ̃ kple Joshua. Parce qu'ils ont entendu que je me suis lié d'amitié avec Josué. Eyɔ fia wɔme atɔ̃ be ne va ho aʋa ku ye. Et il a appelé ses cinq enfants de venir s'associer avec moi pour les combattre. La dzɔ koe. Abasu tayaga. Obe ne la nɔ nene. Hayi. Yesu la. Parabado satayagata. Ne la nɔ nene. Yesu la. Obe ne la nɔ nene. Yesu. Gblɔ be Yehowa. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe. Ɖeka ɖe nye agbe ŋuti. Be yewoagblẽ nye agbe domea. Le ŋdi ya. Dziƒo neɖe gbe ɖe woa dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kaba ple ta ple ya. Makato kabada kabada. Be yewoagblẽ nye agbe domea. Dziƒo neɖe gbe ɖe mia dzi le ŋdi ya. Dziƒo ɖe gbe ɖe mia dzi le ŋutia. Dziƒo ɖe gbe ɖe mia dzi le Yesu. Fa ya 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 ya. Dziƒo ɖe gbe. Meko zubarado sataya. Yehowa ɖe gbe. Mekabado sabataka. Ŋusẽ ɖe sia Pray, ɖe. pray, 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 pray. Unite the spirit. Rado katakabandadaba. Rendadaba sukataya. Yandadaba sakabaya. Rado kababe. Sinadaja. Okato sabataya. Rondodobo sibakanda. Ragato sabataria babe. Rendo katakaba. Yandadaba lakataya. Yendo kabo sabata. Rondodobo sibakanda. Yoy. Ne gbegblẽ, gbegblẽ me ko nye manɔ, nyemakpɔ dzidzeme o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Aƒetɔ Yesu.